I still don't know what you meant when you said that it was time to go.